Hello viewers, apni welcome to my channel te aro moi job and vacancy video ani thake. Te etia ase optometrics wanted lagi ase, aro location Dimapur dina ase, contact number ase. Apni khan contact kori lobi, aro etu job to pai lobi. Etu la to home tuition la ase, aro in and around Dimapur and Chumukedima la ase. Maths and science teacher lagi ase tahan. Aro NBSE, CBSE, class 7 to 12 ase. Aro contact number tahan dia ase. Apni contact kori lobi. Etu tahan etu tu lagi ase. Etia ani ase vacancy la ase, etu science teacher lagi ase, MSc and BEd la ase, interested candidates may submit your CV on or before 1 May 25 dina ase, aro contact number dina ase. Aro etu to H Half Nazarene ase, Dimapur te ase. To apni khan contact kori lobi, aro etu vacancy to pai lobi apni khan. Aro besi dur bi nahoi, etu Dimapur te ase. Then ase etu requires ase teachers for physics, chemistry, maths, bio, humanities, cum warden, cum teacher for a coaching center in East Dimapur. Send resume to what number dina ase, aro require female helper ase. Etu ase vacancy ase, mess facilities for IIT JEE coaching, B.Tech from IIT, year less than 5000, call number dina ase. To apni khan contact kori lobi. Aro etu vacancy to apni khan pai lobi. Aro apni khan moi la video khushi pale, please like, subscribe aro share kori di, morom para koi ase apni khan karne. Kene apni khan karne moi etu updates khan ani thaki ase, daily vacancy ki ase. Moi channel te apni khan subscribe thakile to apni khan hodai pai thakibole ase.